Борз. Дуккха а дукха хьалха вайн дага ца йогӀучу заман чохь дуьнен тӀехь инзаре ирча мох баьлла хилла. Луьра хьоькхучу мохо дитташ орамашца схьадохуш, генна дӀасакхийсира. Лаьмнаш дохош охьа херцира. Хиш а, гӀордаш а деста а дистина, аренашкахула даьржира. Дуьнен тӀехь мел йолу са долу хӀума са бӀарзделла хьийзара, ед кӀелхьаръяла гӀерташ, дӀалачкъа меттиг лоьхуш. Цхьа борз яра паргӀат. И ца кхерелира инзаре нуьцкъала хьоькхучу махах, и цхьаъ яра цунна дуьхьал яьлларг. ОьгӀазе цӀогӀа детташ, тӀера цӀога дӀасаийзош, цӀийш дӀатуьйсуьйтуш, ницкъ бира мохо борзанна. Амма борз меттах ца елира. Кура корта хьала а айина, когаш онда латтах чу бахийтина, цуьнан ницкъ шен дегӀаца дӀахудуш, дуьхьало йора цо махана. Цхьа хан-зама яьлча, цкъа а хӀума ца хилча санна, мох дӀадийра, малх гучубелира, дуьнен тӀехь юха а паргӀато дӀахӀоьттира. Са мел долу хӀума а, цхьацца гучуйолуш, гул а елла, борзанна тӀеяхана. Акхараш борзе аьлла: «Делла дуьхьа, борз, хӀара дерриге дуьне мохо хьерадаьккхина хьийзаш, дитташ бух дохуш, аренаш дистинчу хиш хьулъеш, лаьмнаш аталуш охьа оьхуш, массо а са долу хӀума са дадийна дӀалачкъа меттиг лоьхуш хьийзаш, хьо цхьаъ меттах ца елира-кх, и хӀунда ду?» ТӀера цӀога мохо ийзина, асанаш кхозуш, йинчу човнашкара цӀийш охьа оьхуш йолу борз курра хиъна Ӏаш яра, генна хьалха хьоьжуш. Цо хьала а гӀаьттина, иштта жоп делира акхарошна: «Со тӀехь лаьтташ йолу латта сан даймохк бу. Цундела кхузахь муьлхха а хало тӀееача а, ас цкъа а дӀатосур бац и», — аьлла. Цу дешнаша эхь хетийтина, ойлане а яхана, акхарой дӀасаяхара. Човнаш хилла цӀога этӀийна, цӀийш охьа оьхуш йолу борз шен меттахь йисира, дӀайоьлхучу акхарошна тӀаьхьа а хьоьжуш. Берзан кхин даймохк бацара. Даймохк цхьаъ бен бац.